kelakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kejadian tubuah. Tu mangko sumbayang ko ndak buliah ditinggaan. Ma nan ampek kejadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Azim, kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Air sakalian tulang pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Muhyun, menghidupkan maknanyo. Terakhir tanah, dagiang dan kulik pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, yang ampek tu kejadian tubuah nan kasa. Dari situlah kelakuan dalam sumbayang. Nan makna syukur ko adolah simpang ampek suko mananti, padang tujuah mangko pinaga. Ubek lakek pinyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Kan itu nan syukur. Ko lah cegak panyakik e, suhu ndak disapo e lai. Ah, tu ndak syukur awak namo e tu lah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Quran Allah terangkan, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke Nabi. Allah sajo nan mambuek Nabi, lai namuah berselawat ka Nabi. Apo lagi awak umat Nabi. Padahal untuangnyo dek Allah tu ndak ado tu, tu. Ah, untuangnyo. Indak nak Allah berselawat, nan Allah tu Tuhan je nyo. Kan iyo ndak? Banyak nak Allah berselawat, yang Allah tu ndak ka dapek pahalo gai dah. Sia nan magiah pahalo, nan Tuhan inyo. Ah. Jadi, nan dipanggia dek Allah bukan manusia, tapi orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang beriman, berselawatlah kamu ke Nabi, ucapkan salam dengan sempurna. Wak nan tibo ko iyo beriman ko? Iyo beriman. Ah, banyak-banyak salawat ka Nabi. Ujuang salawat tu diminta. Sudah dibaco salawat, diminta ka Nabi. Adrikni ya Rasulullah, adrikni ya Rasulullah, adrikni ya Rasulullah. Tunggu ambo, ya Rasulullah. Masuak sarugo jan sorang jo Rasul. Tunggu kami dulu. Awak rancana nan tibo kini ko, iyo ka masuak sarugo ko? Iyo, yo. Iyo. Iyo. Amak-amak nan di suduik sadang alah galak sakali. Lai sato lo rancana ka masuak sarugo? Walah iyo. Ndak doh baniaik ka masuak narako ko? Ndak. Singgah di narako sabanta? Indak jo. Jadi taruih ka sarugo nyo? Walaupun tingga nak sumbayang. Jadi awak mangaji ko balambok-lambok je nyo. Karano ari ujan nan pokok jan basah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ambo mangaji ka Malalo ko lah acok. Anyo di musajik nan kini ko, nan sakali ko barunyo. Kiro diagiah lo ujian dek Allah. Di langkauan Pasa Malalo ko, ko tu mah ujuang ka Sumani. Iya. Lah, mangaji sajo. Bisuak siko jo baru mangaji. Di Muaro. Bisuak malam. Jan tibo lo pagi, ndak ado basobok-sobok. Malam. Kok siko adonyo, tu lah di pasa. Nan di siko bana, sajak iduang ditampuah angok, sajak pusek mulai bakarek, sakali ko baru. Kiroe diagiah ujian dek Allah. Tapi ndak lo ujian ko doh ko. Allah mancaliak ka dakek urang Pasa Malalo ko. Iyo sabana batua-batua ko atau indak, kan itu. Kalau baolok-olok jo Allah Ta'ala ko, ayo di siko nampak. Kan iyo ndak? Iyo. Nyo iman ko ado nan alah baurek di dalam diri. Ado sampai badahan, sampai badaun, sampai babuah, nan buahnyo ko bisa lo dimakan. Ado iman ko lega di muncuang je nyo. Samantaro urek e ndak tibo ka dalam ati dah. Kalau takah ko bantuak iman e, iko paretongan nan banyak ko nyo ko. Kenyataan ndak bara dah. Padahal kecek Nabi di dalam kitab Muraqil Ubudiyah diterangkan, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Perbuatan itu lebih fasih daripada perkataan. Bialah awak ndak ado mangecek, tapi berbuat selalu. Itu lebih diyakini dek urang banyak daripado mangecek banyak bakarajo ndak ado. Ko nan paliang babahayo. Jadi, kasudahannyo baa? Pangadilan yang paling terkejam di dalam idup adalah membiarkan pemikiran yang cemerlang menjadi budak bagi tubuh yang malas, mendahulukan istirahat sebelum lelah. Ko nan paliang bahayo. Pemikirannyo hebat, utaknyo cemerlang, tapi lah manjadi budak dek tubuahnyo nan pamaleh. Mendahulukan istirahat sebelum lelah. Mulai di awal karajo baru ATS nan diminta. Baranti dulu. Ha, jadi dek awak nan iman ko, iyo ne baurek sampai ka hati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dapek kaji jo awak nan tibo ko, iko lah luar biaso. Labiah elok awak saketek ko dapek kaji daripado panuah musajik ko, tapi duo jo dapek kaji. Cak kini ko, Allah lah sudah mangatur. Kehendak Allah ndak bisa diganggu gugat dek awak. Di dalam kitab Al-Hikam, Syarah Mutu Manikam Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari, beliau pernah berkata, "Sawabiqul himam la takhruqu aswaral aqdar." Mendahulukan keinginan tidak akan bisa menebus tirai ketentuan. A yang ditantukan Allah, salangkah ndak bisa kito langkahi dah. Iyo apo indak? Ya. Baitu juo kematian. Lihat dalam Quran. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Apabilo ajal lah datang, diterakhirkan indak bisa, didahulukan pun indak bisa. Oh, ambo ado ka baminantu sorang lai, anak nan paliang bunsu. Tolong dulu malaikat mauik, sudahan ambo baminantu dulu mangko datang. Kalau ajal lah datang, ndak bisa di-stop. Didahulukan pun ndak bisa. Ambo ado kawan ambo di Tanjuang Pinang, Batam. Sebelum baliau tobat naik haji, lah pernah tigo kali mancubo mambunuah diri. Tapi nan mati ndak jadi dah. Sakali antaro Batam jo Tanjuang Pinang, di ateh kapa inyo mahambua ka dalam lauik. Indak bisa baranang, pingsan, tenggelam, dapek dek urang pencari ikan, dibawo ka rumah sakik, iduik baliak. Ndak jadi mati. Kemudian nan kaduo kali, rumah tingkek duo nyo hambuan turun. Nan kaki lai patah, nan mati indak juo. Yang katigo kali, oto taksi di Batam sadang kancang nyo ambuan. Baserak-serak tulang kaki, sainggo dikumpuan tulang tu disusun dek urang baliak, sampai lumpuah satahun satangah, nan mati indak juo, kalau Allah belum mentakdirkan. Sudah itu dapek dinyo karajo, sukses inyo, sampai naik haji, diundang ambo ceramah ka Tanjuang Pinang, yang maundang baliau, inyo pulo yang mancaritokan ka ambo, alah tigo kali mancubo mambunuah diri. Sewaktu baliau sedang sukses, tu ambo tanyo, "Ji, iyo, Buya, kok kini ko Aji mati, baa?" "Oh, kok dapek, kok kini jan dulu lai, Buya." Karano nyo lah sukses. Sewaktu mambunuah diri tu ndak tantu karajo. Kironyo ndak bara ambo tibo di kampuang, dapek kaba baliau lah maningga. Ambo tanyo ka murid baliau, "Apo sakiknyo Pak Haji ko?" "Ndak ado pakai sakik ge doh, Buya. Hanyo mati jo taruih lansuang aja." Ah, cubo bayangkan. Tanpa sakik, kalau ajal lah sampai, mati. Tigo kali mambunuah diri, kalau ajal alun tibo, ndak jadi mati. Jadi, dek awak ndak mati capek, awak ndak bisa. Nan ndak kudian wak mati dari urang kalau ajal lah sampai, indak jo bisa. Jadi, kesimpulannyo dek awak baa? Caliak di dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Imam Al-Ghazali, baliau berkata, "Masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya." Kan iyo ndak? Awak nan tibo ko kasadonyo iyo ka mati ko. Kan iyo? Patuiklah bantuak-bantuak urang ka mati, iyo. Iyo ka mati beko. Oh. Mati nan alun. Kalau ka mati, alah. Tapi kalau ambo caliak warna nan tibo kini, ya. Ko nan tibo, pokoknyo, ha. Ko lah banyak nan ampia-ampia, ya, nampak. Sabab kalau ambo caliak, tando lah nampak dek ambo. Dek caliak kulik lah banyak nan kandua, diresek uban lah banyak manabua, gigi lah banyak nan gugua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, dibawo duduak lah suko maunjua-unjua, lah mangok-angok pintu kubua. Kayo lah maunjua-unjua tu nak. Kayo lah. Jadi mano nan maunjua taruih iyolah. Ambo bukan managahan maunjua. Ambo mangecekkan tando-tando ka mati. Kadang-kadang elok jo malam konyo. Bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Uni nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak lah, kecek, ko iyo lo, iko. Iko kan contohnyo, ko. Lah. Jadi, dek karano itulah mangko awak mangaji. Dunia ini bukan tempat tinggal, tapi tempat meninggal. Kan iyo di ateh dunia ko awak maningga. Rumah nan ka lamo nan awak uni bukan awak nan mambueknyo. Rumah nan lamo awak uni urang nan mambuekan. Ndak lo gadang-gadang doh, sameter kali 2 meter. Indak ado pakai kawan, awak bana jo di sinannyo. Indak lo pindah-pindah, di situ je nyo. Iyo toh? Nan rumah nan awak uni, iko awak mamakai samaso iduik je nyo. Kadang-kadang alun tarakik mati lai awak lah tausia dari rumah tu. Kan lai ado lah tu ndak? Kan iyo? Ha. Ado lo urang ko lah mati turun dari rumah, eh. Iko alun mati lai. Caro mausia baa, kain e diansua-ansua dicampakan turun dulu. Ah, kan itu, ah. Jadi ko, jadi nan ka ditapek-i dek awak rumah nan dibuekan dek urang barnamo alam kubur. Rumah nan awak buek ko, iko bukan nan ka ditapek-i, Pak, tapi untuak nan ka ditinggaan. Iyo apo indak? Iyo. Rumah nan ka ditinggaan ko, banyak jo urang nan ka ingin tingga di situnyo, Pak. Kadang-kadang alun tarakik awak mati lai, lah baniaik urang ka tingga di situ. Batua si anu ko lamo lai iduik. Awak nak mancubo lo sinan tingga. Kan iko ko kan? Tapi rumah nan ka awak tapek-i, jangankan urang lain ka tingga, anak kanduang wak sandiri ndak tadakik mangawani awak di dalam doh. Iyo apo indak? Jadi, urang nan cadiak ko bukan rumah nan ditinggaan ko nan ka dipikian. Rumah nan ka ditapek-i nan dipikian samaso iduik di ateh dunia ko. Sabab kawan awak ndak ado doh. Ah, ndak ado. Jadi, dek awak nan basamo di siko paralu dek awak kaji. Kalau buruak amalan awak, di dalam kubur nanti akan datang kawan awak, seorang manusia nan sangaik buruak, bantuaknyo sangaik buruak, baunnyo sangaik busuak. Sahinggo awak batanyo, "Sia angku ko saburuak ko bana? Sia lo angku ko takah ko busuak baunnyo? Alun panah ambo mancaliak urang nan saburuak ko lai. Pai ka sinan." Galak urang ko tadi. "Eh, makhaluak, baa mangko kini jo angku tahu ambo busuak? Baa mangko kini jo angku tahu ambo buruak? Iyo buruak ambo, iyo. Iyo busuak ambo, iyo. Nan buruak, nan busuak ko, ikolah parangai angku samaso di ateh dunia dahulu. Batua kini ko tahu buruak, dahulu iko nan katuju dek angku." Ujan sangenek ndak datang ka musajik lai. Ah. Takah tu parasaian. Tapi kalau elok amaliah awak, akan muncul seorang manusia nan gagah. Sahinggo awak tacangang lo. "Man anta? Ma raaitu ahsana minka." Sia angkau ko? Ambo ndak panah mancaliak urang nan labiah rancak dari angkau ko doh. Angkau ko nan paliang rancak baru, sia ko? Baunnyo baun kasturi. Dijawab dek urang ko, "Ana a'maluka fid dunya." Saya ini adalah amalmu yang telah pernah engkau amalkan dahulu di atas dunia. Karano karenah angkau rancak, parangai angkau rancak, lah ujan duo ari duo malam, tibo jo angku ka musajik, ambo mah, ambo rancak mangawani angkau. Ah, jadi dek awak nan mano kawan bisuak ko? Nan buruak e nan rancak e? Iyo, nan rancak. Iyo. Ah, kalau nan rancak, ndak bisuak kito cari doh. Kini kito mancari. Sabab kito di ateh dunia ko bagaikan musafir sedang keletihan. Tujuan bajalan alun sampai lai, ibuk bapak. Sadang bajalan awak baru. Itu mangko Nabi manasihati kito, "Wahai umatku, ringankan bebanmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat licin. Perbanyak bekalmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat jauh." A baban nan ka dikurangi, doso. A bekal nan ka dipabanyak, amal ibadah. Bara lah awak bajalan barupak, Bu. Dari kandungan ibu sampai ka alam dunia, ko barunyo. Nan ka ditampuah alam kematian, alam barzah, alam hisab, alam mizan, alam sirat, penentuan sorga atau neraka. Masih banyak lai jalan nan ka ditampuah. Tapi penentuan selamat indaknyo awak ke depan, di ateh dunia ko menentukannyo. Nan singgah sabanta ko, siko katantuannyo. Ka salamaik awak bisuak atau ka indak. Kok ka masuak sarugo, silakan. Sarugo lah dibuek dek Allah. Ndak masuak narako, pailah, narako lah sudah pulo. Jadi, ma nan katuju dek awak, terserah. Karano tampek kaduonyo lah sudah. Nah, jadi manusia yang berpikir, dipikirkan nasib di alam kubur dan dipikirkan hidup kembali setelah mati. Kama jalan nan ka ditampuah dek awak. Jadi, di dalam kito mangaji, di sikolah kito pareso diri awak. Karano musuah nan paliang gadang dek awak, mulai daripado nenek moyang awak, yaitunyo iblis laknatullah. Baa mangko gadang manjadi musuah? Karano iblis ko ilmunyo banyak. Baa mangko manjadi ubilih? Ilmu banyak, baramal ndak amuah. Tu mangko ubilih. Tu mangko jadi iblis. Iblis ko panah manangih ampek kali. Kecek Nabi, "Anna iblisa ranna arba'a rannatin." Sesungguhnya iblis itu pernah menangis empat kali. Yang pertama, hina lu'ina, katiko dikutuak manjadi ubilih. Sebelum beliau menjadi iblis, nama beliau adalah Azazil, pernah menjadi guru malaikat di langik nan katujuah. Jadi, ubilih ko bukan murid malaikat, guru malaikat. Tu kahebatannyo. Dikutuak dek Allah manjadi iblis karena beliau menjadi orang yang sombong. Ndak patuah kapado Allah. Allah manyuruah sujuik ka dakek Adam, nyo ndak namuah sujuik. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Inyo enggan sujud, inyo takabur, iblis ko termasuk orang kafir. Malahan nyo mangecek ka dakek Allah, "Ana khairum minhu." Saya ini lebih bagus daripada Adam. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau jadikan aku dari api, sedangkan Adam engkau jadikan dari tanah. Ndak ka mungkin lo ambo sujud ka inyo. Karano sombong, dikutuk oleh Allah manjadi iblis, kakal nanti di dalam narako jahanam. Itu karajo sampai kini manggoda-goda awak. Bilo nyo manangih lai, wa hina uhbita, ketika diturunkan dari sorga bersama Nabi Adam dan Siti Hawa. Nabi Adam mamakan buah khuldi jo Siti Hawa. Digoda dek iblis Siti Hawa, nan Adam digoda dek Siti Hawa. Akhirnyo Hawa mamakan buah khuldi, masuak ka dalam paruik, tu nan bakaluaan sakali sabulan dek urang padusi nan mudo-mudo. Dek Adam dimakan pulo, karano ndak talok bapisah dengan urang rumah Siti Hawa, tasakang tibo di angkungan manjadi jakun sampai kini. Iko adolah buah khuldi ko. Ambo untuang jo gapuak sakenek, ambo adokan buah khuldi ko ndak nampak bana doh. Pi mano urang nan agak kuruih-kuruih, nampak bana buah khuldi di siko, apolagi sadang mancanguik. Mangek garik buah khuldi. Kan itu. Diturunkan dek Allah ka bumi, manangih iblis. Nan katigo, bilonyo manangih, wa hina wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ketika dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ribuan nabi dan rasul lahir, iblis ndak panah manangih. Tapi Nabi Muhammad lahir, iblis manangih. Baa mangko manangih? Di sinan iblis tu tantu kaji banyak. Tahu e baa nan Nabi Muhammad ko. Ha, Nabi Muhammad ko nabi yang sempurna. Umatnya lebih dahulu masuk surga ketimbang daripada umat yang lain. Baliau nabi penyempurna, akan banyak mengislamkan umat. Di situnyo mako manangih. A nan ditangihnyo, lah agak bakurang kawan awak bisuak dalam narako. Sabab umat lah dibawo dek Nabi Muhammad ka sarugo. Bauntuang awak manjadi umat Nabi. Nabi Musa batamu jo Nabi di langik nan kaanam. A nan kecek Nabi Musa kapado Nabi, "Ya Muhammad Rasulullah, kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umat engkau? Biarkan aku dipecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo jadi nabi, kok lai buliah manjadi umat angkau." Cubo bayangan kalabiahan umat Nabi. Awak iyo umat Nabi ko? Iyo. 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 Ah, bauntuang awak. Padahal Nabi Musa ko lah dijamin masuak sarugo. Karena baliau nabi dan rasul, tapi ndak amuah dipecat jadi nabi, kok lai dapek manjadi umat Nabi Muhammad. Ko lah manjadi umat nan ndak malalanyo kalua lai. Diajak ka dalam ndak kalua je. Cak awak manjadi umat Nabi. Kemudian Nabi mulai lahir setelah mambaco kalimah Allah, nan inyo panggia adalah, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Mulai lahir. Alun pandainyo maimbau amak, terlebih dulu pandainyo memanggil umat. Tu kacintoan Nabi kapado awak. Akan menghembuskan napas terakhir, dibawo nyawa Nabi dari ujuang tunjuak kaki ka pusek, a nan kecek Nabi buah bibirnyo, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." A dibawo dek malaikat Izrail nyawa sampai ka pusek. Samakin lamo, samakin dak banyawa kaki lai. Tibo di pusek, abih nyawa dari pusek ka kaki. Manjalang tibo ka sinan, inyo baco, "Ya ummati, ya ummati, ya ummati." Lah tibo nyawa di pusek, dari pusek ka kaki ndak ado banyawa lai, babawo jo taruih lansuang ka ateh, malakik tibo di angkungan, a kato baliau, "Alaikumussalah, alaikumussalah, alaikumussalata wa ma malaktu aimanukum." Wahai umatku, karajolah sumbayang. Ijan ditinggaan sumbayang. Nan sumbayang iyo dikarajoan. Umat jo baru lah tibo di angkungan. Andaikan baliau ndak takuik iman tangga ka mati, mungkin sampai bapisah nyawa dengan tubuah nan dipanggia umat juo baru. Tapi dikhawatirkan beko tangga iman ka mati, sadatiak angok ka pulang kapado Allah, di situ baliau mambaco, "La ilaha illallah." Baliau bapulang kapado Allah. Kok kito ukua, ma nan gadang dari lihia ka bawah daripado lihia ka ateh? Gadang dari leher ke bawah. Jadi kesimpulannyo baa? Lebih banyak tubuah Nabi tu memikirkan umat daripado dirinyo sendiri. Tangkah tu Nabi kasayangannyo kapado awak. Cubo bayangkan. Tu Nabi Muhammad. Satiok nabi ko ado doa yang mustajab. Diminta kini, langsuang kontan kini. seluruh nabi-nabi lah nyo baco doa tu seluruhnyo, kecuali Nabi Muhammad. Ndak nyo baco doa mustajab tu doh. Lah tangga gigi ampek nabi baparang, nan doa ko ndak nyo dibaco doh. Luko pipi Nabi, doa ko ndak dibaco. Kanai panah Nabi, doa ko indak dibaco. Lah badarah tubuah Nabi, manitiak darah sampai ka dakek batih Nabi di Taif, nan doa nan ciek ko ndak jo nyo baco. Sahinggo datang malaikat Jibril, "Wahai Muhammad Rasulullah, engkau kan ada doa yang mustajab. Tolong doakan sekarang ini, ya Rasulullah. Aku balikkan negari Taif, naiakkan ka langik, campakan ka bumi baliak, supayo hancur masarakat nagari Taif." Ah, jawaban Nabi, "Tidak, ya Rasulullah. Tidak, ya Jibril. Tidak, ya Jibril." "Baa mako indak?" "Doa itu tidak akan aku baca." "Baa mako indak dibaco?" "Sengaja aku simpan doa itu." "Untuk apa?" "Untuk umatku nanti di hari kiamat, supaya mereka banyak masuk ke dalam surga." Cubo bayangkan. Cubo bayangkan. Ndak sayang Nabi ka awak? Dicubokan sakik mati umat ka dakek Nabi, percobaan. Malaikat Izrail mancuboan. Sudah dicubo, dielok baliak. Batanyo Nabi ka Izrail, "Izrail, ya, bantuak ko angkau sakiknyo nanti mancabuik nyawa umat aku?" "Oh, lebih dari ini, ya Rasulullah. Ini belum seberapa. Iko ko lah bauruik-uruik, lah balambuik-lambuikan, lah bahambuih-hambuih." "Wahai Izrail, jangankan lebih daripada ini. Sakit seperti ini saja, mungkin umatku tidak ada masuk ke dalam surga. Sekarang saya mohon kepadamu, ya Izrail, kumpulkan seluruh sakit mati umatku di dunia, berikan kepadaku sekarang ini, biar aku yang tanggung supaya mereka masuk ke dalam surga." Sakik dimintak dek Nabi supayo awak masuak sarugo. Ah, di siko dijawab oleh Al-Quran, "Tatawaffahumul malaikatu tayyibin, yaquluna salamun alaikum, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Menemui akan mereka malaikat maut, hal keadaan senang. Malaikat berkata, "Salamun alaikum, selamat kamu, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, masuklah kamu ke dalam sorga dengan apa yang kamu amalkan." Kok lai baibadah awak, mamulangan diri sabalun awak diinalilahkan dek urang, ah, di siko ndak sato malaikat mauik tukang cabuik dah. Batua, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik. Dengan catatan baa, "Mutu anfusakum qabla an tamutu," matikan dirimu sebelum kamu mati. Kalau lah mati awak sabalun mati, urang tingga nanti manapek jo lai, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ndak sato malaikat maut dah. Baa ndak sato? Urang nan ka dijapuik dek malaikat mauik ko, urang indak amuah pulang. Tapi kok lah tibo awak di rumah dulu sabalun malaikat datang, apo nan ka dijapuik lai? Ako. Jadi mangaji awak. Baa bana awak dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di siko paralu dipelok dek awak. Ah, itu mako ado sipaiknyo kito sumbayang. Elok sumbayang samaso kini, sabalun guyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Kalau lah tuo jo mulai. Sumbayang zuhur bara? Ampek. Sumbayang asar? Ampek. Ampek tambah ampek, lapan. Untuak mambukak pintu sarugo lapan tikek. Magrib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo. Ciek pengampunan dosa siang, dan satu lagi pengampunan dosa malam. Pas apo indak? Ado nan ka dikurang-kurang, anak? Ha, ado nan ka ditingga-tingga. Zuhur bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar? Ampek. Duo mato, duo talingo. Magrib? Tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Iyo, tigo. Isya? Ampek. Duo batih, duo paho. Subuah? Duo. Ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, ndak muah ka bawah. Baa gati? Iduik mati. Atau ka bawah jo mangok, ndak muah-muah jo ka ateh lai. Mati juo. Iyo tak? Ya. Kalau ndak namuah urang sumbayang zuhur, barati indak batangan, indak babahu. Tingga sumbayang asar, indak bamato, indak batalingo. Tingga solat magarib, indak baiduang, indak bamuncuang. Tingga sumbayang isya, indak babatih, indak bapaho. Kalau lah tingga sumbayang subuah, barati indak maangok. Ha, kalau indak baangok, barati mati. Urang matinyo nan ka indak sumbayang. Lai iduik juo, ndak ado carito ndak sumbayang. Sebab Allah mangatokan, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni." Tak Kujadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah Aku. Jadi, guno kito dek Allah untuak manyambah Allah tu guno kito. Kalau ndak sato awak sumbayang, barati awak indak paguno. Kemudian dalam sumbayang tu kelakuannyo ampek. Tagak, rukuk, sujud, duduk. Kan iyo ndak? Tagak, rukuk, sujud, duduk. Tagak lo baliak iktidal. Sujud, duduk, kan itu nan kelakuan. Dari dima kelakuan tu diambiak? Kelakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kejadian tubuah. Tu mangko sumbayang ko ndak buliah ditinggaan. Ma nan ampek kejadian tubuah? Api, angin, aia, tanah. Api sakalian darah daripado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Azim, kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Air sakalian tulang pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Muhyun, menghidupkan maknanyo. Terakhir tanah, dagiang dan kulik pado kito. Tampek nyato sifat Allah yang banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, yang ampek tu kejadian tubuah nan kasa. Dari situlah kelakuan dalam sumbayang. Kok iyo manusia awak, ampek ko kejadian awak, nan ampek ko mempunyai kelakuan. Kalau indak, ndak jadi awak manjadi manusia. Kalau ndak ampek tu, tagak, kelakuan api, rukuk, kelakuan angin, sujud, kelakuan air, duduk, kelakuan tanah. Atu, oh, indak ado dikarajoan sumbayang, a ka ma nyo? Api, angin, aia, tanah, dinaiakan ka ateh, ndak amuah awak daripado ampek kajadian, tingga api juo lai, manjadi ubilih awak. Oh, diturunan naiak ka bawah, tingga tanah juo lai, manjadi hewan awak. Anak mano nyo? Ha, kalau iyo ingin manjadi urang, ampek kajadiannyo. Nan ampek kajadian ko, api, tagak. Angin, rukuak. Aia, sujud. Tanah, duduak. Manga namuah? Mangarajokan sumbayang. Kini indak ado doh rukuak. Indak lo ado doh sujud. Indak ado duduak doh. A ka ma nyo? Piliah. Dinaiakan ka ateh, tingga api, manjadi ubilih. Diturunan ka bawah, tingga tanah, manjadi binatang. Anak mano awak? Nan awak kan nan sadang elok. Kok nan sadang elok? Api, angin, aia, tanah. Iyo sumbayang awak. Bah, kareh kaji. Kan awak samo awak je, ndak ado urang lain gitu, bah. Kan awak-awak je, nak. Kan urang lain namuah sumbayang je nan tibo ko nyo. Baru salahnyo. Oh, awak gagu sumbayangnyo. Ah, untuang dibaco kaji ko. Tuntuang sudah iko ko, rajin. Kan itu guno mangaji. Sentiang ka mamilai, kurang ka manukuak. Kok tangguang-tangguang yakin, batambah yakin nek sudah mangaji ko. Kan iko gunonyo, nak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Oh, ndak pandai sumbayang doh, Al-Fatihah jo baco. Wajib baraja, sumbayang jan ditinggaan. Al-Fatihah ndak dapek doh, Buya, Bismillahirrahmanirrahim jo baco. Bismillah indak juo doh, mintak jo lah mati lai. Karano iduik jo di ateh dunia ko manggaduah jo. Urang nan ka lahia baru banyak lo. Ko gara-gara awak tambek urang rancak mati. Oh, ndak bisa sumbayang tagak, duduak buliah. Oh, duduak pinggua sakik lo, babariang bisa jo. Oh, babariang rusuak sakik, tidua jo manilantang, isarahan jo tangan. Tangan ni ndak lo amuah manggarik lai, Buya. Ah, mato jo dikijok-kijokan. Ah, mato bana ni ndak amuah lo mangijok lai, Buya. Ah, kito sumbayangan. Barati paja ko lah mati ko. Kana lo inyo disuruah sumbayang. Wak manyumbayang. Jadi, bah, orang kaya tidak solat tiada gunanya, apalagi miskin. Ndak tahu diuntuang. Lah jaleh bansaik ndak lo sato sumbayang. Urang kayo masuak narako ndak baa doh, Pak. Sanang lah panah nyo cubo. Iko awak bansaik sato lo masuak narako. Banyak nan ka digaduahan. Bansaik iyo, narako iyo lo. Lah. Bah, kiro-kiro iyo kecek ambo tu indak. Ambo kaji ambo nan sasuai jo pangana aja nya. Ndak ado ke nan kaji-kaji dah. Kan iyo ndak? Jenderal berbintang empat tidak solat, tiada gunanya, apalagi hansip. Hansip pangkek baranti sumbayang. Kan babahayo namo itu. Jadi, dek awak, bah, siko kito maresekkan ka dalam diri awak. Sabab awak ko iduik ka mati, ndak ado nan ka dipanggaan. Oh, ambo urang kayo balindak, kuyo banyak pitih awak. Jua sakalian arato tun diputuihan angok dek Allah Ta'ala, cubo bali angok gak saminik lai. Lai sanggup dek kayo awak tun? Kan indak? Barati a namo itu. Jadi, kini awak mano nan kurang pitih, jan sedih. Karano awak lah ado dek awak sasuatu nan indak dapek dibali dek pitih. A namonyo? Nyawa. Ko roh di dalam tubuah ko, ibu bapak, ko gadang harago e ko. Iyo apo indak? Tamanuang. Ilang pangana. Nyawa di tubuah ko gadang harago apo indak? Mahangok ka ateh ka bawah ko gadang haragonyo apo indak? Ado daulu seorang ulama Arab. Baliau dapek sakik mandadak. Babawo ka rumah sakik, masuak ka ruang ICU. Baagiah iduang dengan tabuang oksigen, batambah mahangok, besuaknyo cegak, sudah cegak batanyo ka dokter, "Bara awak kanai, Dokter?" "Buya kanai samalam patang 100 juta." Masya Allah. Manangih Buya ko. Manangih Buya, batanyo dokter, "Baa Buya? Banyak bana Buya kanai mangko manangih? Atau ndak ado pitih Buya pambayia mangko manangih bana Buya?" Dijawab dek Buya, "Wahai dokter, jangankan 100 juta kanai samalam, 10 kali 100 juta pun nan pitih ambo ado jo baru. Tapi baa mangko manangih Buya? Nan ambo tangihan, samalam ambo manompang mahangok jo tabuang oksigen, alah kanai ambo 100 juta. Salamo ko ambo mahangok nan diagiah dek Allah, alun panah Allah mamintak pitih ka ambo sakali juo lai. Itu nan ambo tangihan," nan kecek Buya ko. Tu nan nyo tangihan. Bukan banyak kanai ndak ado pambayia. Jangankan 100 juta, 1 miliar pun pitih ambo ado, kecek Buya. Tapi nan ambo tangihan, kok takah ko lo lah Tuhan ka dakek ambo, kama pitih ka ambo cari pambayia mahangok ka Tuhan Allah. Lah sakian umua ambo, alun panah Tuhan mamintak pitih lai. Sakali baru manompang pakai tabuang oksigen, lah sakian kanai ambo. Iko nan ambo tangihan. Jua dek ambo pambayia rahmat Allah ko. Jua dek ambo paagiah caro basyukur kapado Allah ko. Alun tabaleh sujud ambo kapado Allah lai. Alun bisa salawat ambo lai. Iko nan ambo tangihan. Bukan mambayia pakaro nan malam tadi. Iko nan tapikia. Jadi, dek awak kan iyo nak. Pai wak ka Padang, ditambah tabuang oksigen kanai 300 ribu. Dikali sabulan, 9 juta. Upah mahangok jo baru. Kok takah tu lo lah Tuhan ka dakek awak. Mungkin awak bakureh, asik magiah Tuhan pitih je. Kan iyo ndak? Kemudian mahangok ko takah tu lo. Dibuek e lubang iduang, ditutuik e lo jo iduang ko di ateh. Ujan hari, nan awak bebas jo mahangok. Kok ka ateh lubang iduang? Apa arti? Apolagi takah keadaan terkini. Tu tapaso mambawo payuang ketek jo awak ka mapai. Kan iyo ndak? Balatak pulo di muko. Ndak ado nan maambek. Kok dilatak ne di Tuhan iduang awak di kutiak. Apa arti? Satiok mangok, tantu bakeh tangan dahulu. Iko. Jadi, kalau nikmat Allah ko, iyo sangaik banyak. Alun ka tabayia dek ibadah awak lai. Hanyo sajo dek awak, bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Menjunjung tinggi perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Kama awak ka dilatak ne dek Allah, itu tasarah Allah nanti. Jan dituntuik-tuntuik Allah tu. Kini disuruah sumbayang, sumbayang jolah. Disuruah mangaji, mangaji jolah. Ijan dituntuik lo Tuhan ko. Sudah baramal salawaik agak 1000, baa ko Tuhan? Ko lah 1000 kali ko ah. Ndak paralu lo Allah tu dituntuik. Pagiah Allah ko alun ka tabayia dek ibadah awak lai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, menyikapi seperti iko, mangko paralu dek awak untuk membenahi diri awak. Tolong ditanyo diri. Tanyo diri. Karano Allah bapasan, Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Baa kok ndak bacaliak nan ado di diri? Bukan di, wa fi anfusikum. Fi, pado. Makna pado ko di dalam. Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Di dalam napas kamu, kenapa tidak kamu lihat? Kamu bernapas ka ateh ka bawah, yang di dalam angok ko, baa ko ndak diliek? Ah, ko kito kaji. Jadi, apo bana nan di dalam diri? Yaitunyo sifat ma'ani, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Baa mangko ndak diliek, kecek Allah. Baa mangko seperti itu? Karano man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa kenal akan dirinya, maka sungguhnya orang itu kenal akan Tuhannya. Kok tahu kito dek diri, tahu kito dek Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan, kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ai ko rancak ko tahu awak dek Allah. Jadi, baa ko ndak diliek? Kalau lah diliek di dalam diri, di siko kito marasoan jo Allah. Allah tu sangaik dakek. Malahan labiah dakek daripado awak ka awak. Awak lai mambao nyawa sampai kini? Lai banyawa awak? Batanyo ambo kini, nyawa tu punyo awak ko atau punyo Tuhan? Kok iyo awak nan punyo nyawa, manga amuah awak mati? Iduik iyolah. Jadi nan punyo nyawa ko sia? Allah. Iyo Allah nan punyo nyawa. Nan dipakai dek awak kini kan awak nan mamakai. A ma nan dakek Allah jo nyawa tu daripado awak nan banyawa ko? Ma nan dakek awak ka nyawa daripado Allah ka nyawa awak ko? Dakek Allah ka nyawa awak, karano nyawa ko punyo Allah, punyo awak. Nyawa nan dibao ka ma pai, a dakek juo Allah ka nyawa awak tu lai daripado awak nan mamakai nyawa ko kini. A baa arati dakek jo Allah Taala? Indak jo tahu dek Allah, tu lah urang tu bana nan kalam tu. Mangaji ka jaleh-jaleh, ya, ya. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Jadi, nan sipaik Allah ko nyawa kito, labiah dakek lah Allah jo sipaik e daripado awak jo sipaik Allah ko. Samo iyo nan punyo. Takah tu bana dakek Allah. Itu nan ditanyo dek Allah, di dalam napas kamu, kenapa tidak kamu lihat? Tolong caliak. Ha. Sainggo di siko lah basuonyo, likulli insanin sadarun, wa fi kulli sadarin kabadun, wa fi kulli kabadin qalbun, wa fi kulli qalbin sirrun fuadun, wa fi kulli fuadin sirrun, wa fi sirrin ana. Bagi tiok-tiok manusia ado badado. Di dalam dado ado hati banamo kabad. Di dalam hati banamo kabad ado hati banamo kalab. Di dalam hati banamo kalab ado hati banamo fuad. Di dalam hati banamo fuad terdapat rahasia. Wa fi sirrin ana. Di rahasio itulah aku, nan kecek Allah. Ah, di sikolah kito manutuik, wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah rahasio aku, aku rahasionyo Allah. Tahu awak dek itu? Kalau indak, ndak jadi awak iduik tu, Pak. Ndak jadi awak iduik. Ai, ko kaji. Batua ibu-ibu berang ka ambo? Oh, ndak ado berang, alai galak jo kan apa. Kok gak kareh di ambo istilah saketek lai ndak, Pak? Awak lai banyawa. Kabau lai ado banyawa. Kabau lai tahu e dek diri e. Nan awak, kok samo indak tahu? Ah, jadi urang indak tahu diri tu kabau jo tu, jo tu. Kabau bantuak urang. Memang bisa dites kabau ko ndak tahu dek diri. Kabau lah jaleh ndak tahu dek diri, aka ndak lo ado. Ndak picayo? Latakan ameh saganggam di siko. Latakan rumpuik sakaruang sabalah kiri, cibo suruah kabau mamiliah. Ma nan dipiliahnyo? Ameh ko rumpuik? Tu tando kabau badan gadang, aka ndak ado. Kok adolah aka kabau, inyo piliah ameh ko, dijua ka pasa, dibalian ka rumpuik. Lah bara karuang rumpuik dapek. Tapi dek kabau ko aka ndak ado, katuju dek rumpuik nan sakaruang ko. Baa? Iyo apo indak? Ambo tadi manjalang kamari lalu di Silaiang, sudah Padang Panjang dari siko. Di dakek Silaiang tu, kalau siang awak lalu, banyak karo jo baruak di sinan. Indak picayo, pai bisuak. Oh iyo, alah, lah tasasak iyo, eh. Kan lah jaleh tu, ah. Kan iyo nak, ah? Iyo. Banyawanyo apo indak? Kan lai ado banyawa, taunyo dek dirinyo. Indak. Baa mako indak, ndak jadi masalah, karano baliau baruak. Ndak baa doh. Tapi walaupun banyawa, nan aka kurang. Indak picayo, cibo ditukaan sajak tadi. Atakan lai ameh sabingkah di siko. Atakan pisang sasikek sabalah kanan, walaupun busuak nan saparo, cibo suruah baruak bamiliah. Ma nan dipiliah, ameh atau pisang? Ah, tu tando aka ndak ado. Padahal sabananyo, kalau inyo punyo aka, piliahlah ameh ko, jua ka pasa, balian ka pisang. Tu lah bara banyak dapek. Kan iyo nak, ah? Ah, tun. Jadi, oleh sebab itu, perbedaan awak dengan hewan, mereka ndak tahu diri, nan awak tahu dek diri awak. Di dalam diri tu, atau tajali sipaik ma'ani, sifat zat yang bernamo Allah, ko pangka untuak tahu kito dek Tuhan. Iyo tak? Ko paralu kito resek di dalam diri kito. Jadi, dek awak ibu bapak, iduik di ateh dunia ko ndak lamo doh. Sabanta nyo. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Oh, samo je nyo. Nan jaleh, kalau lai sampai aja, samo mati je. Hanyo dek berbeda lahia, babeda pulo Allah menentukan. Yang jaleh, al-mautu babun, wa kullun nasi dakhiluh. Mati itu adalah pintu. Setiap manusia akan memasuki pintu. Siapapun mereka, tidak pandang warna kulit, tidak pandang suku, asalkan kullu nafsin za'iqatul maut. Sebelum aja sampai bilangan sudah, ikolah karajo kito di ateh dunia. Amalkan kaji nan dapek, resekkan di dalam diri. Tolong pareso awak, sabalun bapulang kapado Allah, tanak nasi uwok lado tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado pareso sia nan diri awak. Tanak nasi uwok lado tambah jo uwok taruang. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado bao bamanuang. Tanak nasi uwok lado lah masak mangko dimakan. Danga kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito amalkan. Apo lagi kito nan lah tuo-tuo. Iyo toh? Iyo. Hari patang matahari turun, awan ibaraik merah sago, malam dak tidak lamo lai. Nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek paminto, umua lah tibo di jangkoan. Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua baliak pulang, ka tapek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tando ka surau, tibo di surau dimujuakan mairiang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo kapanan pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang, mairiang madok kiblat, diapik papan nan sahalai. Badoro tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manjalek jiluang itam, doa dibaco pangabisan. Kok lah basobok dek awak itu, jan datang jo ka musajik ko lai nak. Jan tibo jo wirik lai. Bamanuang-manuang je lah. Ah, kan itu ah. Jadi sabalun iko ko datang, sadiokan payuang sabalun ujan, bakulimaik sabalun abih. Tolong mangana iduik ka mati. Kalau indak, baa kito maratok? Maratok mayik di dalam kubua mamikiakan untuang parasaian, samaso di ateh dunia indak mangana iduik ka mati. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliakannyo ka nasi baliak? Kok ka iyo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu, ndak ka mungkin awak ka mangaji. Urang bakaki duo, awak bakaki ampek. Ka iyo ndak? Lah mulai bakaki ampek kini, kalau lah ndak? Ah, ndak ka mungkin awak mangaji. Ah, di siko dulu maso iduik ko. Sabab dunia alah tuo, nan paliang parah kini generasi sudah awak. Kalau ibu bapak nan ado kini, ko lah salamaik untuang ko, Pak. Insya Allah. Ko lah salamaik kito, Pak. Nan kito pikian anak cucu di balakang kito nanti. Takah ko bantuak gejolak dunia. Mereka kiblatnyo indak Ka'bah lai. Lah banyak berkiblat ka HP, ka TikTok, ka game online. Ah, pulang ni do judi online. Ndak Ka'bah kiblatnyo lai. Itu jo kasahariannyo. Bilo kaji nan ka ditambah. Kadang-kadang ado lo bapikia, manga awak mangaji bana, samantaro di dalam HP ka lah banyak kaji. Kalau baguru ko jaleh nyo, ma nan guru, ma nan murik. Kalau dalam HP tu lah jaleh dek guru tu awak murik. Batanyo ka Mbah Google. Lai jaleh dek Google tu si awak. Didanga kaji guru YouTube-nyo. Lai tahu dek inyo awak. Kan ndak tahu. Masuk. Ah, itu. Ndak tahu doh. Jadi kalau ndak tahu, tu ndak adab berguru seperti itu doh. Kalau berguru ko, harus tahu dek guru sia murik. Sebab nanti di hari kiamat akan dipertanggungjawabkan nanti. Di sebuah hikayah, nan masuak sarugo lah tibo di dalam sarugo, yang masuk neraka lah sampai ka narako. Ado seorang makhluk marasai kanai azab dek malaikat di padang mahsyar. Isi paruik lah kalua, gigi lah tanggak, tangan lah patah-patah, kaki pun takah tu juo, nan mati indak juo namuah, malawan indak talok. Baa lai, talabuah kato-katonyo sadang sakik tun, "Guru ambo si anu, guru ambo si anu, guru ambo si anu." Pailah malaikat ka dalam sarugo, diimbaulah gurunyo nan banamo si anu. "Ado ndak di siko yang namo si anu?" Manunjuaklah buya ko tadi. "Iyo ambo malaikat, a kaba?" "Lah bapareso murid, lah masuak murid ka sarugo sadonyo?" "Alah," nan kecek buya ko. Tu tandonyo harus tahu guru sia muridnyo. Jadi kecek malaikat, ado pulo ko di padang mahsyar mangaku angku gurunyo. Raso e dek ambo, murid ambo lah masuak sadonyo. Tu di padang mahsyar. Nyo ibo-ibo namo angkau. Kok iyo sayang angkau ka inyo, japuik, pi kalau ka indak, ndak baa doh, baka kami jo. Tok ka digunda di tangan. Yo, basamo-samo malaikat mangunda, baa caro ka malawan dah. Ha. Dek buya ko pamurah, kaluanyo dari sarugo, painyo ka padang mahsyar. Tibo di situ, iyo ndak ado ambo bamurik nan takah ko bantuaknyo doh malaikat. Ko isi paruiknyo di ma ko? Ah, tu ah, sinan tacapak ya. Matonyo di ma ciek lai? Ah, tu ah, sinan ah. Giginyo, ah, tu. Tangannyo, ah, tangan tu. Manyo kaki sabalah lari, kaki tu sudah, sudah. Kiro lah baserak-serak, tapi nan mati ndak jo namuah. Matilah sudah di ateh dunia. Ma ado mati lai. Cubo yo, namuahnyo batauik baliak elok, ditutuah lo baliak. Akhirnyo mangeceklah urang ko. Iyo, Buya. Ambo ko murik Buya. Yo, baa ko ndak tahu ambo kalau angku murik ambo. Yo, awak dek duduak sabalah balakang-balakang jo. Ndak tu mandok-andok lo, senek-senek tu ndak tantu nah Buya dek awak. Lah. Ha, jadi kok mangaji ko diadok guru tu di muko. Ko kadang-kadang ado lo sabaliak tunggak, dah tu ilang jo lai. Lah. Ah, tapi iko ko, iyo Buya, awak dek mangaji dek sakali tu jo, nyo tu ndak tibo-tibo jo lai. Iyo, tapi awak iyo murik Buya. Dek Buya ko pemurah, kecek malaikat, terserah engkau, wahai hamba Allah. Kalau memang engkau mengakui murid, seorang guru bisa memberi syafaat kepada murid. Selamatkanlah. Tapi kalau indak, silakan engkau kembali ke surga. Dek Buya ko sayang. Dialah. Iyo murik ambo. Tapi sarek e, iyo tahu e. Baa awak ka baguru di HP je. Baa awak ka baguru di Google je. Lai tahu urang dalam HP tu dek awak. Jadi bisuak sia nan ka manjapuik? Ha? Sia nan ka dituntuik dek malaikat? Samantaro nyo ndak tahu dek awak dah. Akhirnyo dikumpuan sadonyo dek Buya ko. Ha, dikumpuan kaki, tulang, gigi, mato, nyo bao tibo di Telaga Al-Kausar, nyo masuakan ka dalam. Batauik baliak sadonyo. Caliak, eh. Oh, nan makuak-kuak di suduik patang ko, nan kecek tu, yo. Inyo lai tibo, tapi makuak-kuak aje. Iyo, walaupun makuak nah, tapi awak kan iyo murik Buya. Alhamdulillah, iyo mah. Nan jaleh awak kan lah basuo, lah batali. Iyo, Buya. Ah, dibawo ka sarugo. Tu namonyo barakaik daripado guru. Tu mako awak harus batali jo guru ko. Man mata wala bai'atalah, matu maitatan jahiliyah. Siapa yang mati tidak baiat, aku khawatir, kecek Nabi, mati mereka mati jahiliyah. Jadi awak berbaiat dengan guru ko, batali awak jo guru ko, supayo jaleh dek guru ko apo awak nan ka diegang bisuak. Tapi kok ndak batali, apo nan ka diegang, dan apo lo nan ka dipacik dek awak. Ah, itulah ibu bapak rahimakumullah. Iyo tu, hanyo dek awak yakin, beradab. Sebab kata Imam Syafi'i, "Aku lebih menghargai orang yang beradab daripada orang yang berilmu." Ndak bara ilmunyo doh, adabnyo tinggi. Lebih aku hargai daripada orang banyak ilmu tapi tak punya adab. Kok ilmu nan ka dibaco, alun ka talawan ilmu ubilih deh. Ka iyo nak? Ah, itu. Kemudian, kan alah tigo baru Ibilih manangih. Iyo toh? Nan kaampek bilo nyo manangih? Wa hina unzilatil Fatihah, ketika diturunkan surah Al-Fatihah. Sabanyak ko ayat Quran turun, Iblis ndak panah manangih. Tapi surah Al-Fatihah turun, manangih Iblis. Itu tandonyo Iblis ko ilmunyo banyak. Tahunyo baa nan isi dalam Al-Fatihah. Tu tando ilmunyo banyak. Sabab Al-Fatihah ko badialog antaro Allah dengan Muhammad. Saparo diambiak dek Allah, saparo diagiahkan ka dakek awak. Sawaktu kito mambaco, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," Iblis, oh, Allah manjawab, "Haza ma baini wa baina abdi." Inilah di antara aku dan di antara hambaku. "Iyaya ya'budu hazihi li," akan aku dia menyembah itu adalah untukku, "wa iyaya yasta'inu hazihi lahu," akan aku dia meminta tolong itu adalah untuknya. Antara Allah dengan awak di dalam satu ayat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in," Quran 6.666 ayat diimpunkan kapado Al-Fatihah. Tu mako manjadi Ummul Quran, ibu Quran. Manangih iblis laknatullah. Ah, jadi dek awak baa? Kalau ndak ingin mambuek iblis acok manangih, acok-acok baco Fatihah. Kalau indak, awak digaduah, eh. Ha. Awak digaduah, eh. Ko sajak mulai tadi, sabalun mangaji ko, Pak, Bu, Ubilih mangaduah jo karajo ka nyo ka. Ko urang nan tibo ko lah nyo didatangi rumah sasorang tadi ka. Lah nyo bisiang ka talingo jan tibo-tibo. Lemak dirasai ne dek Buya Jali Sarana tun. Mancaliak musajik tingga je. Tapi dek iman awak kuaik, awak datang juo ka musajik. Lah datang ka masjid, bagantikah Ubilih tu manggoda? Kalau tadi anak Ubilih, kalau kini ko niniak mamak Ubilih. Ha. Ko datuak lai. Datuak Ubilih lai. Ha, masuak ka dalam musajik. Lah Buya sadang mangaji, basorak anak Ubilih tu dari lua. "Takan tuak, takan tuak, takan tuak," aja. Nyo sabananyo takan datuak, takan datuak, kapalo awak disuruah takan ane. Supayo awak makuak, akuak. Kiroi indak tadayo dek datuak Ubilih ko doh. Tambah nyalang jo mato urang ko nyo, dak amuah mangantuak-ngantuak. Bagantikah Ubilih manggoda? Indak. Manganyo? Mufakatnyo kini. Sia nan mambimbiang mufakat, eh? Camat Ubilih. Ah, tu camat eh lai. Nan untuak mufakat. Ai si mufakat, eh? Kaji nan lah lakek ka dado urang nan mandanga malam kini, tolong diungkai baliak nyampang paralu tibo di lua. Tolong campakan kaji tu dari tubuah, eh, sahinggo tibo di rumah inyo penuh dengan kehampaan. Kirolah pulang urang ko. Iyo taguah kaji di dalam dado, eh. Ndak amuah tangga-tangga, dibawo pulang. Tibo di rumah, bagantikah setan Ubilih manggoda? Indak. Sia punyo karajo lai? Bupati Ubilih. Lah, bupati lai. Ah, kompromilah Bupati Ubilih ko dengan Gubernur Ubilih. Jo Menteri Ubilih sampai ka Presiden Ubilih, kironyo urang nan tibo ko lillahi ta'ala mandanga kaji. Iyo bana baniaik ikhlas, tulusnyo inyo maamaan kaji. Kironyo urang nan tulus tun, iyo dak talok dek setan Ubilih dah. Sabagaimano jo bajanji dengan Allah, angkau hiduik sampai dunia kiamaik. Dihiduikan. Ambo goda anak cucu Adam, silakan engkau yang menggoda. Tapi Ubilih, orang yang ikhlas di dalam beramal, itu ndak ka talok-talok dek angkau tu doh. Jadi, kalau lah ikhlas awak mamangkaji ko, lai amuah Presiden Ubilih, ndak ka tangga-tangga kaji ko di dalam diri doh. Ako iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Iyo tak? Ah, jadi kolah kaji awak dahulu, masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakan ka rangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok bolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Lah, itulah kaji ambo. Kok ado batanyo buliah, tapi nan dapek di ambo tanyoan. Kalau indak dapek, ndak usah mancari abih wakatu je. Wah, lah payah batanyo, kiro indak jo dapek dah. Lah, kalau ndak doh nan ka ditanyoan, ikolah kaji dahulu, lah sajam saparampek ambo mangaji. Mudah-mudahan di dalam pangajian ko, ibu bapak, taulang-ulang kaji awak, sahinggo bisa kito amalkan kembali. Ambo yakin kito ko sajak dulu lah masak dek kaji. Ndak mangka gai lah masak. Nyo kadang-kadang dek umua awak lah lamo, sipaik manusia khilaf jo lupo, kok lupo, tu nan ka diingekan, kok takalok, tu nan ka dijagoan. Iyo toh? Iyo. Ah, itulah kaji ambo dulu. Terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.